Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan Aronel, manipod iti probinsya ti Benguet. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Ma'am Grace Agtina Sales dita California, kan ti pamilyana dita Ilocos Norte. Shout out kada Roda Ramos, Marina Baniked, Menchi Oredina, Belinda Ramos iti Toronto, Canada, Glenda Balieras iti Hong Kong, Loida Navarro, Jasmine Rivera, Pasiandora 32 Vlogs, kastamat ni Rose Ann Confieso iti Hong Kong, Joanne Oliveros iti Mapandan, Pangasinan, Eve Bautista, pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Belated happy birthday iti anak ko ani Wilma Lynn from Marisa iti Hong Kong. Shout out kada Melanie Ramos di Magsingal, Ilocos Sur. Shoni Robinson Abiganya, Auntie Linda ken Uncle Pedro Ramos from Jan Rabanso. Makablaawan pa'y da Aladin Sanchez, iti Quezon Isabela, Jenny Caslia, Judeline Guzman. Happy birthday ka ni Antimi, kastamat ti Martos, yapit kan Mamasig family from Mila iti Hong Kong. Kablaawag ti pamilyak dita Rosario Lalo kan Agusi Kamalanyogan, Cagayan. Kastamat da tatay, nanay kan ading ko Richard from Maricel, Concordia. Makablaawan pa iti sagabaan kan Salud family dita San Fernando, Bambang, Nueva Vizcaya. Kastamat kada Uncle Jaime kan Auntie Benilda Valdez iti USA. Welcome home from Eugenio Sagabaan. Makablaawan ti Bulaton Garcia kan Agbayani family dita Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Makablaawan dagiti kakadwak dito'y Magapit, Lalo, Cagayan nga iso da Samuel Mapalo, Roger Balway, Noel Daluson, Ariel Vicente, Josel Tony Banataw ken Luis Mayudong from Clifford Mark Cabello. Shout out kada Emelita Bayongan, Zoraida Calomente Yanggud, Florenda Kimpaoy, kastamat ni Joaquin Kitchen, Desiree Cristobal Sonyo, ken Adela Vergara. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ronel. Dear Manang Emmy, Ronel kumalatan ti iyawag mo kanyak. Napadasak mo tinagtrabaho iji abroad manang, ngam apaman ang nakaurnungak iti inyablat ko iti basit a negosyo, jakon nagsublipay. May sa ti negosyo kadagiti na apektaran iti pandemya. Naimbaglaangan manang tanalaing nga agurnong tinagbalin nga asawak. Iso asaan kami anakamtod apulos, idi kang itingitan ti COVID-19. Di tamot la panawan anasarakak dagiti channel iti YouTube, apakangagan ka dagiti Iloco drama, nga isumatan tinagbalin aliwliwak. Agingga nga ingkadeng ko apaidramak mo ti padas ko, tamasiguradok manang apakaadawan daytoy iti adal. Kayat ko arugyan ti agsalaysay, idi adda akon iti umuna atukad ti kolehyo. Lola, ag-examine kami para ito muna a semestre. Masapol nga agbayad ako ni pagadalan. Di kay kadi pa'y nagsarita kan di tatang mo, apok. Lola? Apay, Ronel. Kalaat mo ta nagliday ka, apo. Sigurado nga na pagsasawanak manan ni tatang na makisarita ken kuana, Lola. Ay, talaga saanan ang nagbaliw ti trato ken kati amam. Lola? Ala, bayam tasyak to ti makisarita ken kuana.
taibagak ti maipapan iti dayta. Di kagda nag-apok. May pamuspusan tayo ti pagbayad mo iti pagadalan. Sapay la ko malola. Sa anak namin ang maka-exam, no jak makabayad. Kas iti nakunakon, di kagdanak, san abalay, kasaritak ni tatang mo, apaman amawayaak. Oh, apay na kaulole magkaronel, at akadi parikot mo? Makalawas lang aminan, Mila. Eksamin tayon. Madanaganak. Ha? Apay? Jak pa'y lang amin nakabayad tapno makalak iti permit ko nga ag-exam. Ah, kasta ka di? Wan, Mila. Jak pa'y nga rutam mo no makabayad ako no saan. Di ka di pa imbaga ka ni tatang mo? Saan mo't alimad kun ka ta sitwasyon mi nga agama, sana ya? Ronel, Ang mga no kompormento man laditan ng ibagbaga ni tatang. Tirikat na. Ang mga no ipilit ng tumanan ng agsardo nga klangan nga agadal. ay, unayan ti kasasaad mo, Ronel. Ngamjak kaya ti maawanan itinamnama, Mila. Nang runak at amok nga dadalolo kan lolak amang suporta kanyak. Di pa lang amin agsardeng nga agadal ni Ronel. Tamakitrabaho lang ang nana. Nagalas mo ti kasta sa Fernan. Apay nga pagsardangam nga agadal di anak mo. Kakaiso na nasaot nga agadal. At daarapaap na. Kundi adal dupay lang amin. Kat di namot gayam kabailan. Kabailan na tanasaririt ni Ronel. Nga masapol asuportaram di anak mo. At daamak na amang ibagakan ka, amasapol nga agbayad din iji pagadalan, tapno maka-examen. Iso asya ko, unti mangibagbaga. Nanang, Namin ano nga imbagakan ka, Fernan. Saan arumbang apapasam di anak mo? Naundayon nanang, mabalin ka di. Diyak kaya tapagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Ay, Agungar lang tum umkis agura iti barukong ko. No may palagip ti napasamag. Isa pa nga asiyo kuma. Diyak kaya't apagsaritaan day ta. Apay adi kapayla naturog. Talaga nga inuray kayo, tatang. Iti anyaga po. Tatang, masapul nga minan nga agbayad ak iti pagadalan. Inton umay alawas, ag-exam kamin para iti umuna semestre. No apay ngamin nga agadal-adal kapayla. Tatang, Di kapayla kat agsapul iti trabaho. Wano saan, mga sawakan, ta suminakan iti pagtaengan. ha? Isun tumot lang ti turong na. Mga sawakan tumot lang. Iso akasayatan no agsardeng kan nga agadal ta mga sawakan. Tatang, sana ka maumang agkid daw iti pamakawan kada kayo. Gapoy tinapasamak iti day dinanang iti impas ngayon na. Huston, oray mamin ano ka pa nga agkid daw iti pamakawan. Saan na maisubli ti biyag day da asawa ka nang ipasngay kan ka. Iso asarda nga mo agkid daw iti pamakawan. Tawan matlangan ti serbina. Day tati agpaiso manang Emmy. Pimusay day di inak anang ipasngay kanyak. Kat day di moten tinanipudan tigura ti amak kanyak. Kinapudno naman ng sipod na addaanak itinakam. Jak pulos na rik na ti panangipatag kanyak ni tatang. Ad-adda adalolo kan lolak adadakkel na tinangas asikaso kanyak. Uray iti panagadal ko. Ad-adda asinuportaran dakdalolo kan lolak ngam ti mismo nga amak. Ngam uray no kasta, saan apulos ang nagbaliw ti pamatag ko iti amak, nang runa kat kanayon apalagi pandak dalolo kan lola, ajak gurguraan ti amak. Agingga iti dimtang ti gundaway, anang asawa manan ni tatang ko iti maysa abalo, nga addaan iti maysa nga anak. Ay, Ronella po. Apay nga da ka dito'y silid mo nga ay.
Apay adi ka makiragragsak iti ayan dagiti sa nga ilay kan kakabagyan tayaw. Lola, Kalay sa ita ti amam kan ti agsyoman kan ka. Rumbang lakuma makipagragragsak ka kadakwada apaw. saan akayat ni tata nga makidupunga kadakwada, Lola? Anya? Di tatagpay so, Lola. Ni tatang amis mo tinangbilin kanya kanumabalin. Saan ang nagpakpakita? Kabayatan di pa nagraragsak ta, apaman ang naggaputa yung simbaan. Ay, una yun ni Fernan. Apay ka no nga yapok. Diya ka mo, Lola. Ngam kasayatan langan niya daak ditoy. Ngam ti siyak pa'y taagbalin arason ti pan nakadismaya ni tatang. Iti mismo akaaldawan ti kalay sana. Anya mo to ni Fernan. Saan arumbang ti kasta Membro ka ti pamilya. Katrumbang la makipagragragsak kamot kadakwada. Baybayan nyo latan, Lola. Tinapatagkat na ragsak ni tatang itaakaaldawan ti kalay sana. Saan daklatan ni kaskaso ditoy? Ayaw saklaang, Lola. Kaya't mo asawan, Fernan. Sumina kayo ni iti pagnaadan. Wala nang. Kasta talaga tinapagnuman mi ka ni Marife nga asawak. Ano kasta nga road? Maiyadayon kada kami ni Ronel nga apo ko, May. Pagbati dito'y ni Ronel, nana. Anya? Nalawag tinangagyo. Agbati dito'y ni Ronel. Saan mi ngay kuyog? Nay, apay ngay akastamatan anak ko. Rumbang kumaakakuyog yumot ni Ronel nga anak mo Saan ang nanang? Agbati dito'y ni Ronel. Tapno da kadwayo ka ni tatang. Fernan, anak. Kan may sa. Tsakayat nga damay bagadag iti aginak. No ikuyog mi ni Ronel iti baro apag nakitan mi. Nay, anya kumangay tim ako na ti inasawam. Isunto pa ay katadamay sa nga anak nan nga ingkamang naken ka. Saan aya? Wen, puno day ta. Ngam marik na kanapatpatag kanyak ni Sherlyn nga anak ni Marife ngam ni Ronel. Isala ding itak nga ibaga. Uray no anya ti mapaspasamak. Saan na sumurot kada kami ni Ronel. Agbati dito'y family house tayo. Tapno adakad kadwayo ka ni tatang. Ronel, si ka na mismo tinagkuna. Anairuam kan iti trato kan kati amam. Ngam apaya kasta ka ita. Nakalidliday ka. Tsak lamanaptan ti bagik Mila. Oray pa sa komplemento la kumaa, nga inawis na ka makipagnalit iti baro a pamilyana. Ano saan? Oray personal man la ko mga imbaga na kanyak ti plano na. Ronel, Ngam pulo sa di na imbaga kanyak ti panggap na Mila. Talaga saan nga anak ti pangibilbilangan na kanyak. Ti may sapay apakasairan ti riknak. Pinag-enroll na ti syuman na iti pribado a pagadalan. Idinto ta siyak. Kaslaak agpalpalamakan kwa na. No dumawat ak iti kasapulak iti pagadalan. maawatak tirik nam Ronel. Irikliknaan ka. Mila, Ngam pangaasim ko ma. Saan adagita ti agbalin alapod iti arapaap mo? Amok anatib ka Ronel. Sipod pa elementaryata. Adun apanubok tinagdalanam. Ngam saan ka apuno sa simuko? Saan ka nagpaidagal? Juan Mila. Ikagumaktag balin anatibtib kar ita. Awan ti sabali a pangalak iti kirad ti pakinakam. No saan nga iti mismo abagik. Laglagi pa mga dakla ang dito Ronel. Kang runaan na. Mamati akasaan da kaabay-bayan da lolo kan lolam. Napagnumuan min ka ni Lolam. Nga amin nga itad ka na kami ni tatang Mao. Itad mi kan ka apawk. Ha? Lolo? Babaan madla iti kasta nga aramidan, May. Maksayan tiguram iti amam nga anak, May. Lola, Lolo, saan ko akaguran ni tatang? Di mo't kasta ka na yung tibilin nyo kanyak. Diyak gurgurahan tamak. Ipatag ko nga oray dinak ipatpatag.
Ay, Ronela po. Ay, unay na nagtanok ka, apaok. Talaga di mo nalipatan, dagiti pambagbagami kan ka, manipod na daan ka ni tinakam. Wan nga raw, Ronel. Naidumduma ka talaga, apok. Gaputan na idumduma mo tiwagas yun ang padakkel kanyak lola. Lolo. Ket oray pa jak narik na apulos ti pamatag ni tatang. Adda kayo mo di tamang ipatpatag kanyak iti kastaunay. Malaksid iti bagik. Da kayo ti pangalalak iti kirad ti pakinakam ko, lolo, lola. Iso nga ipatpatag kayo unay-unay. Talaga analaos ti panakasair ti riknak, kadagidi agundaway manang Emmy. Arig na ngamin at talaga nga imparupa kanyak ni tatang, adi naktupulos maipatag. Kat ad-adda a maipatag na ti syuman na, asaan a nagtaod kan kwa na, ngam siyak a mismo alasag na. No pa'y kasta, naikagumaak nga iwaksi ti anyaman agura, sakit tinakam, kan pan nakasair ko, taamok ano agumok dagita iti barukong ko, mapukaw ti focus ko, kat sigurado abukod ko matlaang abagi kan masakbayan ti madadaal no agpailuyusak iti riknak. Nadaras a naglabas ti panawan manang, kat nagturpusak babaan iti tulong da lolo ken lolak. Apaman a nakastrekak iti natalgad at trabaho ken nakaurnongak, ingkalay sakmetten ni Mila. Ngem nagnaed kami latta iti sidong da lolo ken lolak. Sigurado anabambanog ka, tanarabyan ka pa yan iti trabaho. Kapilitan nga nga inaring pas may dagiti trabaho, ta deadline niton bigat. Sigurado ada kami lang ti kasi, no saan mi amamit ti deadline. Kaya't mo amasahiyan ka, tapno marelax ka. Saanan Mila? Okay aklaan. Kan may sa, amo ka na banog ka mati ti trabaho? Ronel? Amom ka di ang naggapo dito ni tatang mo? Ha? Ni, nakalagi pa. Naimbag man, ta sinarungkaran na dalolo kon lola. Oh, apa yung nagsinay ka, Mila? Sigun itinadlaw ko adyar na idi kasarsarita na dalolo kan lola. Adda na dagsan aparikot na. Anya? Iso na laang tadyak amo. Iso asikan tulaangan ti makisarita kada lolo kan lola. Tapno maamuam, no anya ti mapaspasamak iti amam. Kasano napasamak ti kasta lola? Nasirid ni tatang no may papaniti pa nagnegosyo. Kan may isa, nabayagan ang negosyante ni tatang. Kasla imposible kilata maapog ti negosyo na. Ay, kasano nga asaan ang mapasamak ti kasta? Kat nagbalin mo't abarayubo iti may kadwa nga asawa kan ti siuman na. Ha? Sigun mo't laang iti amam. Kanayon kanu nga agpasyarda kadag iti agkakapintas a lugar diti pagilyan. Ta iso ti kayat ti agsiuman ken ka. Saan laday tapok? Masansan kano nga agshopping ti agsiuman ken ka ken ti anak na. Kat jay mo't anak ti agsuman ken ka, malaksid anabarayo boy. Ay na, saan mo't gaya mo nga agad-adal, tabarka dalatan ti in-into na rin na. Anya? Tirigat na pay, nagado ka na ti winalwaldas da kwarta. Ken, adda pa'y dagiti nakautangan daan na porsyentuan. Iso aday jay. Inurno sa amin jay amam. Tapno sa adala ang anakarkaro amay kompromisa o. Day tatirason. No apay akala at anagsuwag ti negosyo ti amam. Kat
Adakid daw na, Ronel. Anya day ta, Lola? Ala, dumngag ka na imbagapaw. Kalpasan na. Si kanto ti mangedang no pagustuam. Wano saan. Ay, madandanagan Mila, apaw. Ne, apay lolo? Sak makain namang pampanunaw. Noon na di pagpanagan ti panagsarita dagiti agama. Lolo, saan kayo magtanag? Mamati ak nga amon ni Ronel ter aramidan na. Mila, apaw. Kat no pampanunutan nyo nga amanga no si diren ni Ronel ti amana, imposible ang mapasamak dayta. Natanang ti asawak, lolo. Kang runaan na, raraumon na ti amana, itilaksid dagiti napasamak. Ay, sapay la kumangarod tagbalin ana ornos ti saritaan da. Sapay la kuma, Mila. Mababain na, Coronel. Awan ti sabali ang maasit kak. Anak ko. Ha? Anak ko na yo, tatang? Husto ka di ginangig ko? Inawagan dak, iti anak? Ronel, anak. Amuyo ka din aglaplapusanan ti kinaragsak ko ita, tatang. Ta iti ka unaan nagundaway. Nangagkumutlangan ngayon sawang nyo day tabalikas. Pakawanan na, Ronel. Pakawanan na kuma. Tatang, saan kayong agkid daw iti pamakawan? Awan ti basol yu kanyak. Ha? Nalabit saan kayo mamati kanyak, tatang? Ngamday tatagpayso. Iti ka ano man. Sana ka nagimulay ti sakit tinakam. Wanaan niya man nagura kada kayo. Ronel, anak ko. Aklo na nga do tinakasairan ti riknak. Gapo ka dagiti paspasamak iti napalabas, tatang. Ngam napalabas ang dagijay. Awanin kanyak dagijay. Saan nakarumbang nga agimulay ti sakit tinakam kada kayo? Tada kayo ti ama. No saan nagapo kada kayo? Awanak kumamot iti halubong. Una yun na nagsayat ka, anak. Talaga napintas ti panang padakkel kan panang binor kan kadalolo kan lolam. Tatang, Nakasaysayat ka, anak ko. noan yaman ti pagdaldalanam ita, tatang. Si dadaan na kamang tulong kan ka. Da kami kan ni Milang asawak. Kastamot ang dalolo kan lola. At da kami amang saranay kan ka. Iti kaunaan agundaway manang Emmy, nakitak ang nagarubos ti luwa ti amak. Banag nga ad-addan anang degdeg kanyak, tapno tulungak iti pagdaldalanan na. Kat pakaragsakak unay asa anak anapaay. Idi nagabrodak, karaman latta ti amak apaw-paw itak. Ngem babaan siyempre iti pamalubos ti asawak. Aging ga ang nakaurnungak kat nakaipatakder kami kanimila iti basit a negosyo. Kadagiti naayat a dumdumngeg, kayat ko nga ibati daytoy a pagadalan. Iti anyaman a kita ti panubok, saan tayo kumaapaidagal, no di kat iso ti pagbalinan tayo nga inspirasyon. Tababaan iti panarabay ken tulong dagiti mangipatpatag kada tayo, kang runaan tinamarswa, sigurado a mapagbaligyan tayo dagita a panubok. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Ronel. Ronel, nagpintas man tuing kaing salaysay. Agkakapatag nga adal, ti sigurado a mapidot dagiti dumdumngeg iti padas mo. Katno aramidan da a pangarigan dagiti insalaysay mo. Mamati nga agbaligi damat iti biyag, akas ken ka.
Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibyak. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugot, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan alari, nga iti agdama kat adda ijay Thailand. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Mama Jet dita California, USA. Kastamat ni Christine Cham iti Solano, Nueva Vizcaya. Dexter Dulay iti Alicia Isabela kan Jasmine Rivera iti Qatar. Advance happy birthday kada tatay ko inton October 11, ni nanay ko inton October 23, kan kaanakak ani Zia Mara Timbuloy inton October 28 from Maricel, Concordia. Shout out kada Auntie Floring, Nanay Monet, Ading Sharon, kantoy kadwami nga ubing ani Cybel ditoy Rizal, Alicia from Alin Simple Life Vlog. Advance happy 81st birthday kani Papangko inton October 31, kani Mamangko inton November 14 from Roel Valdos. Shout out kada Jadel Torres iti Centro West Ballesteros, Cagayan. Kastamat ni Kathy Malana iti Hong Kong. Happy birthday Emerald Malsi from Evelyn iti Roma, Italy. Shout out iti Sagabaan family dita Reyna Mercedes, Canasyon family dita Benito Soliven Isabela from Cheryl Sagabaan iti Damam Alcobar. Makablaawan pa iti ipatpatag ko ani Reynaldo Paas, dagiti anak mi ada Ray and Joy, Rowan, Renz, Razel, kan Kisha, Daphne, kan parents kan kakabsat ko. Advance happy 4th birthday, Daphne Lay Paas Afante. Makablaawan pa Dajing Afante, Presi Peneranda, Maricel Bautista, Ruel Vadil and family, Vicente and Fernandez family, ken ni Ronnie Paas and family from Mary Ann Paas iti Jizan, Saudi Arabia. Friends ko dita Hong Kong, The Brave Ramos, Jenny Bakay, Flor Javier, kan amin anaka-monitor dita Ribswan, Nagilian, La Union, especially ti Lumboy family from Brian Ephraim Lumboy. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Larry. Dear Manang Emmy, Lari kumalatan ti iyawag mo kanyak. Adaak ita dito'y Thailand, taadda tinapatag a personal akayat ko nga aramidan dito'y. Saan nga apektado ti trabaho iti kaadak dito'y, gaputa online workak manang. Maisaak agay, ngam saan aday tay lantaran ako nada, tamadlaw laang tipud no akinataok, no day tay agsasauak. Gapu kadagiti na ipatungpal a lockdown, idi kang itingitan ti COVID-19, nasarakak daytoy a YouTube channel, kat naliliwaak anang dengdengeg kadagiti padas ana itampok iti programa yo. Naawi sakmet manang amang isalaysay iti padas ko, kat sapay lakuma tamaikan iti gundaway ang maipatangatang iti internet.
Welcome dito'y office, Sir Larry. Ala, ma'am. Larry Latan. Saan da nga awagan iti, sir? Ha, aga marumbang laara amanda ka. Gaputa si kanti supervisor mi ita. Ma'am, kabarbaro aklaeng. Napagasatan aklaan na ala sumukat iti sigod a bisoryo. Kati kayat ko, saan da ko mga ibilang anangat nga tungam da kayo. Amom, mariknak anasingpet ka. Thank you, ma'am. Sigurado ang nalakalaang ang makabadungalam dagiti kakadwata dito'y departamento. Malaksid laangan ka ni Miss Doris. Ha? Apay, ma'am. Maamom tulatanoan niya ti kayat ko asawan. Ahawan gayam, Lorraine tinagan ko, ngam awagan naklatan iti Loring. Di na kun awagan iti ma'am, tapno saan kamat nga awagan iti sir. O sige, manang luring. Kasta, kay kayat ko ti kasta nga awag mo kanyak ngam iti ma'am. Kas iti nakon-nakon. Welcome dito'y office, Larry. Manong Aldong, pasensya ka no si katipagdamagak ha. Makumikom ngamin amin dagiti kakadwata. Anya day ta, Sir Larry. Manong, Larry kumalatan. Di na kon awagan iti sir. Ah, Sa anak namin na naerwam. Katikayat ko, uray pa ino siyak itan ti head dito a departamento, sandak ko mga ibilang ang nangat nga tungumda kayo. Nang runak at sinangputan kayon ditoy. Kan, jakayat ako na inyo apabigbigak. alaang nga rod no isuti ko nam, Larry. Kasta Ay, wan gaya manong Aldong. Damagak man laangan. Asino ka dagiti kakadwa tayo diti tagnagan iti Doris? Ni Miss Doris? Wan, manong. Asino ti Doris? Ay, pasensya kan, Larry. Ngumawan pa'y ni Miss Doris. Saan pa'y asimang pa'y? Mas daawa ka talaga. Apay akas di ti reaksyon dagiti dinanon ko ditoy. Maipanggap itagnagan iti Doris. Kasla kabuting damit. Kandiyan ako na ni Manang Loring. Diyak malipatan. Sigurado ka na ang makabadungalak dagiti dinanon ko ditoy. Malaksidlaangan itagnagan iti Doris. Apay nga taaya. Anya nga tati... Aldong! Ayan mo! Ha? Aldong! Ni, apay nga tan? Anya ti mapaspasama? Miss Doris. Apay anak karugrog. Dahil kayam tagnagan iti Talaga di mo Doris. aramida ti trabaho man yan. Miss Doris. Saan kang nagrason? Madiday ito Laglagi pa amabay bayanan. Apay nga kas ti trato na kanimanong Aldong a janitor. Iso asigurado nga Apay nga, ay. idam ti trabaho. Kaya't na kano makasarita, sir? Ha? You can call me Larry. Sa anak... No, sir. Ha? Adata dito opisina. So let's be professional. Okay. Miss Doris, anya tinapasamak? Apay nga inungtam ni Manong Aldong. Apay kit di na saan, sir? Dinar aramidan ti trabaho na. Iso arumbang laatatsaran, tapno saan nga agsadot-sadot. And if you think that I've done wrong, kasayatan siguro nga agsarita ta in front of the management. Aklunak anak laatak iti day di agundaway, manang Emmy. Panagriknak kat kayatnak abut-but nga ni Doris. Ngam impariknak mat asa anak a basta-basta ma-intimidate kan kuana. Kas bisor iti departamento mi,
Ingka gumaak nga ornusan iti paylaeng mismo a departamento mi ti rimswa a parikot. Kat saan nga ruden a naidanon iti management akas iti kayat kuma ni Doris. Tijak ni namnama, nalaing gayam nga agimula iti sakit tinakam ni Doris. Kat manipod idin, pinagpupudutan na kon. Larry, di mula ko man masarsarita iti sabali. Ngam panagkunakit, palpaliiwan na ka ni Miss Doris. Manang Loring, Ay na, Larry, aganad ka. Mamati akasaan nga agsardang ni Miss Doris, aging gaasaan a makaaramid iti banag a pakadadailam. awan di rong mga pagdanagak Manang Loring. Tawan mo ti madingar aramidak. Larry, No adda ko masabali wenno madingar aramidak. Agdanagak. Angam awan met. Iso nga awan nga ron ti rumbeng a pagbutngak. adalaman ti rabi Larry anak. Ngam apay adi ka payla naturog. Adala ngamin masapol ni Ering Pasko, mamang. Ay, una yan anak ko. Apay amasapol nga agiyawid kapay laeng iti trabahwam. Apektado na ati panaginanam no kasta. Saan mat kiti ama ko na trabaho daytoy, mamang. At adalik lang dagiti company policy, kenda dumapay apagalagadan iti pagtrabahwak ita. Anak, Alakit din, mamang, ang kailata maturugan. Saan da kapag danagan? ay anak ko. Ada masapul abayadan di adim iji pagadalan. Kasta ka di, mamang? Wen, kaya't nakangaurayan, ngam pinauna ako na naturog itay agalas 8 nga awan kapay. Imbagak asyak laeng ti mangibagaken ka. Nasayat mo't no kasta, mamang. Saan na rumbang agpuyat ni Lily, ta dapay klase na inton bigat? Isumot ti kunaken kwa na. Mala, di kay agdanagan, mamang. Siya kung ti makaamoy ti babayadan ni Lily iji pagadalan. Saan nyo napagparikutan pa'y dayta? Oh, kumusta ti panagadal mo, Lily, ading? Ayos, Manong. Nasayat no kasta. Wen gayam, nabayadan ni mamang dinas ka nabayadan mi di pagadalan awanin ti parikot. Thank you, Manong. Saysayatan ti agadal wen. Iti kasta, narimat to ti masakbayam. Jacket nga agsadot-sadot kang agadal. Wen, Manong. Oh, ang mga numaladaw ka ni di pagadalan, itay pa nga agururay ti tricycle a service mo. Mapano kong Manong? Sige, agad nadkading ko. Amo ka din nakpaayon ni Liling ading ko. Makita ka na salit ni agadal. Iso arumbeng lang ipaay ko mo ti amin na kasapulan na. Larry, anak. Oh, mamang, apag iso. Umay kayon, taglang lang tayo amangan. Napanin ni Lily. Sige nga rod anak ko. Iti kasta, makarubwat kamutan amapan iti trabahom. Itay pa'y kanong or-orayon nak, Miss Doris. Pudno day ta, sir. Mas daawak nga rod. Ta 30 minutos akong nga agur-uray sa kasimangpan. Ha? Ti amok, sharp 80 sarat tayo dito eh. Ngam, no apay, asaan kayo ang nakastrap iti eksakto nga oras? Well, tapno mapunas ta anyaman na pampanunuta, Miss Doris. Ibagaklagan gan ka. Nasapa nga inawagan nak ti management. Ket imbaundak a dumagas ita ayan ti supplier tayo. Ha? Ada nga minarimswa parikot iti supplier tayo. And I believe, sikat in charge kadag iti supply tayo diti office. Nang runa dito departamento tayo. Saan ka di? Ha? But don't worry. Everything is under control. Nakasarita kong ti supplier tayo, kat naornusan ti amin. Ngam kayat ko kung mga ipakaasikan ka, Miss Doris. Next time,
Ipakitam kumapay kanyak dagiti report nga aramidem, sakbay nga isubmit mo iti management. Saan ka nagpapabigbig? But as your supervisor, it's my responsibility to check all the reports sakbay a may submit. Tapno maliklikan ta anyaman at tumpuar a parikot. Itikas jay apanang sitar ko ni Doris. Nariknak nga addan akim mayakay kanyak, manang Emmy. Pudno nga ipakita na kanyak ti amin nga aramidan na report. Nga mariknak a kontra itinakam na ti aramidan na. Iti ababa sa Rita, saan na akayat ti agpa-under kanyak, kas bisor na. Nupay kasta, saan ko nga ingkaskaso dayta? Ta tinapatag kat husto dagiti aramid kan mapaspasamak iti departamento nga igam ko. Tijak na sakbayan, kat ti nakadadaal ti imahek iti mismo a management ti pagpapaayak. Diyak kumakayat apat siyan dagiti sayang kuseng. Ngamidi nakitak dagito ya dokumento. Nagduwa-duwa akmatan kan ka, Larry. Ha? Anya dokumento, sir? Dagito ay, detalyado amin dagita. Sika tinakapirma. Diyos ko, kasano na pasamak na ito ay? Isungaro na pinayaban ka dito'y opisina. Tapno ilawlawag mo ti may papan ka dagita dokumento. Saan man adakkel agatan, ngam nalawag a korupsyon da Larry. Nangruna kat saan mo ta masarakan dagiti nakalanad dita a supply a nagata. Sir, mabalin ka dingag sarita kami ka ni Miss Doris. Nangruna kat iso ti in charge ka dagiti supply. Anya pa'y la kumaga po. I think there's no sense nga urag sarita kayo kini Doris. Ngabin, nakapirma ka kadagita dokumento. Kaya ta sa unday ta, amom ti mapaspasamak. Or maybe, sika mismo ti akin nakaw. Saan? Saan na po na dayta, sir? Diyak tumaramid dayta. Nadalos ti record ko. I'm sorry, Larry. Ngambayat a papaimbestigaran mi daytoy, may pasidong kapailang iti indefinite leave. Kasta ti desisyon ti management. Anak, imres kan gapoy tinapasamak. Apektado una yun ti salunat mo. Mamang, Uray anya pa iti bagbagada maipapankan kalari sa anak a mamati. Siyak tinang padakkelken ka. Amok ti ugalim. Kabisadok dagiti kabailan ken saan mo akabailan nga aramidan. Uray no kasta ti kinataom. Amok asaan mo akabailan ti agkusit, anak ko. talaga diyak aramid dayta, mamang. Pinadakkel nga dabutan ko iti Diyos. Saan kay to amabali na pakanan iti nagtao iti panagkusit? Lari, anak. Amuklatan no asino taday iti likodan tinapasamak, mamang. No amom, rumbang langarod nga ilaban mo ti karbangam, anak ko. Dakkel ti panagtalag ko iti namarswa, mamang. Mamati akatumpuar mo't lang ti pudno. Mapaniknikan lakit ding awan ti basol ko. No kasta anak, urayam ti resulta ti investigasyon. Maipapan iti maipapabasol kan ka. Wen, mamang. Kat kabayatan ti panaguray ko. Ikagumak ti manggad iti uray anya. Tapno adalat tabirok ko. Agkita ka dagiti job opportunities iti internet. Masapol nga agtrabaho mamang. Ay nalari, maragsakan ak nakakitakan ka. Kang runaan na, maragsakan ak itinagbalin a resulta tinay pabasulkan ka. Manang luring. Anya ngay, dirimwar matlaang ti kinapudno.
Napeke ti pirmam kadagiti dokumento na iparang iti management. Pakaragsakak mo't anadalusan tinagan ko manang luring. Tatalagamot nga awan ti inaramid ko amadi, kabayatan ti panagpaay ko dito ay. Amin kami, Lari. Maragsakan iti natakwatan ti management nga awan at talaga ti basol mo. Agyaman ak manang luring. Kat kasano nga rudan? Kaano nga agsubli kang agtrabaho dito ay, Lari? Dayta ti pagladingitak manang. Ha? Anyo ti kayat mo asawan? Uray kaya ti management nga agsubli akong nagtrabaho. Kalpasan ang napaniknikan nga awan ti basol ko. Intuloy ko latan nga insubmit ti resignation ko. Ha? Ne, apay nga ay, Lari. Apay apumanaw ka kat awan mo't basol mo. Diyak kumamot kayat manang. Ngam, nakaikading akon. Kaya't ko nga ipamaisalangan tinasarakak at trabaho online. Anya? Napipi ay jay, tamaliklikan nga damang dadaal kanyak. Kan may isa, na-establish kon ti trabaho ko online. Iso ang nag-resign na kon dito'y manang luring. Madlaw ko ang naragragsak ka iti trabahom ita, anak ko. Well, podno day tamamang. Ngamin, natal na tinakam ko. Taamok nga awan ti agpangpanggap iti dakas kanyak iti trabaho ita. Ken nangat-ngaton sa apay ti sweldom ita. Nanayunan mo't basit, mamang. Ngam, amok nga umdas para kada tayo. Nang runa para iti panagadal ni Lily nga ading ko. Ken makaurnungak, tapno matungpal ti arapap ko amapan di Thailand. Lari, anak. Mamang, sapay la ko matamaawatan ng iti panggap ko, ha? Di na ko makagura. Saan ka kagura, anak? Katnoan niya ti pakaragsakam, suportaran ka. Ngam, panunutam lataan na imbag ti panggap mo. Laglagi pam, alalaki ka a pinarswa ti Diyos. Mamang, Awan ko ma, ti karbangan tayo amang sukat iti kinatao tayo. Tanoan niya, ti intad tinamarswa a kinatao tayo. Agtalinaad ko ma, aging nga ipulang tayo, ti bulod tayo abiyag. Ngam, anya nga iti maaramidak, no iso ti desisyon mo anak ko. Kas iti nakon-nakon, suportado ka, iti anyaman a pagragsakam. Iti kaanuman, jakton malipatan, tinagbalin apadas ko, iti kumpanya ang nagpaayak manang Emmy. Nang runa kat addaatap ko, no asino tinangdadaal kanyak. No pa'y kasta, jakon sinidir, wano anyaman, tawan mo't ti ebidensyak. Agingga anadamag kulatan anaikat iti dayjay a kumpanya, ti atapak anang dadaal kanyak. Gapo, taiso tinapaneknekan nga adda anomalyana. Siyakmet, sinaysayaat ko ti trabaho online, agingga anakagtengak dito'y Thailand. Kayat ko ti agpa-transplant, iso nga imayak dito'y manang. Ngam agingga ita, saan pa'y anatungpal, gapo kadagiti saan ko anamnamaan apaspasamak. Amkagpaykit din nga amangan no senyales dagiti paspasamak iti kaaddak ditoy, tapno jakon patuluyan ti planok. Iso nga ita, ikarkararag ko nga iwanwanak ko matiapo, noan niya talaga ti rumbang para kanyak. Kat noan niya man bilang, may salaang ti makunak manang. Thy will be done. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Lari. Pagayam a Lari, agyamanak iti panangisalaysay mo iti pakasaritaam. Amom, saan laeng anam na minsan nga adda na ipatulod maipanggap iti kastoy a pakasaritaan. Ngam na idumakan ka, gaputa adda ti makuna at twist na. Sapay la kumapagayam ko, ta nagustuam ti panangidrama mi iti padas mo.
Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam, kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kada